إن الله وملائكته يصلون على النبي، يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. والصلاة والسلام على رسوله محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Марша да шуга, мехкахой, эфире «Иман» яха программа. Тахан вай кийчдаь хаттарашта жоп дала студе венав дийша саг Марзбекнаькъан Гивани. Гивани, марша воагӀа. Маршал да шуга. Беркат долда хьа хьавар, Гивани. Гивани, хӀанз вай шийна чу дар, Пайхамар, عليه الصلاة والسلام, шийна чу дунен чу ваьнна, цунца цхьана бесса хинна РабиӀул-аввал бутт ба-кх. ТӀаккха юххьанца дӀаболалуш программе хӀара, укх бетта хьежача программа чу, Пайхамара, عليه الصلاة والسلام, сиратаца хоттаденна хаттараш оттадора аз. Хьога хаттар хургдар са, Даьла Элчано, عليه الصلاة والسلام, ший тӀехьара даь долаш дола васкет, вайга васкет деш, фу аьннад из хьоахаде вайна, белгалде вайна. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وأصحابه ومن والاه. أما بعد. Веза хинна волча Дала ше вай вӀашагӀкхетар беркате долда. Амин. ТӀехье даькъала беркате йолаш хилда. ХӀаьта вай Пайхамара, صلى الله عليه وعلى آله وسلم, ший дийна волча хана а, хӀаьта ший могаш волаш, хьалъур волча хана а, ший цамогаш волча хана а, хӀаьта тӀехьара, деций хьона, леча лазарах ше волаш, валара халонашкахь волча хана а, вайна дунен а, Ӏахарен а накъадаргдолаш дола дукха васкеташ даьд. ХӀаьта тӀехьара вай Пайхамара, عليه الصلاة والسلام, валара халонашкахь а волаш, дукхагӀа цо даь хинна дола васкет, йоах Анаса. Живари, ламаз лораделаш, ламаз лораделаш, ламаз хӀама ехийталаш, де дезача тайпара делаш, шоай доалахьа долаш дола хӀама лораделаш, лай доахан, лай бале а, хьайбаш дале а, царна лоалургбоаца мухь царна тӀа ма беккхалаш. Царна лоалургдоацаш дола хӀамаш, дий хьона, царга ма дайталаш, царна напагӀа лоаттаделаш, хӀаьта закат дала дезаш рузкъа дале, цу рузкъан тӀера закат лелаш. Яхаш, цу тайпара вай Пайхамара васкет даьд, леча лазарах, валара халонашкахь из волча хана, кхы мотт хьалелаш воацаш, дий хьона, хар-хар яха из волаваллалца из васкет деш. Иззал чӀоагӀа, дий хьона, тӀехьара цу шин хӀамаца ший умматага васкет даьд вай Пайхамара, عليه الصلاة والسلام. ТӀаккха вай Пайхамар къаьстта хӀанз ламаз хьалаьцача, йоах аз. Вай Пайхамара, صلى الله عليه وعلى آله وسلم, из ламаз, дий хьона, ший могаш волаш, хьалъур волча хана а лорадаьд. Геттара чӀоагӀа, дина белхашта юкъера геттара чӀоагӀа вай Пайхамара лорадаьр ламаз да. Иштта ший умматага лорадайтад вай Пайхамара из ламаз. Берашка тӀехьа. Вай Пайхамара йоах, صلى الله عليه وعلى آله وسلم: «مروا الصبيان بالصلاة لسبع سنين واضربوهم عليها في عشر». ХӀаьта шоай берашта ламаз Ӏомаделаш, йоах вай Пайхамара, цу берий 7 шу даьлча. Цу берашка ламаз дайталаш. Нагахьа санна цу бераша 10 шу даьлча цар ламаз ца дой, ламаз цар ха юхайте 10 шу даьлча, лозаделаш уж, йоах Пайхамара. Лозаделаш уж бераш, етталаш царна. Хьал аьлча, дий хьона, мел чӀоагӀа, дий хьона, сагот хиннав вай Пайхамар ламаза. ТӀаккха мел чӀоагӀа дагадаьлад вай Пайхамара, деций хьона, ший уммат. ХӀана, ламаз, дий хьона, цох хьадоалаш дола пайдаш, дий аьлча, цу ламазах. ХӀанз вӀалла а, деций хьона, вайна уж хулаш дийцаре а, иззал чӀоагӀа вай Пайхамара вайга из хьааьнна хилча кхоачам болаш дар, дий хьона, вайна из ламаз лораде, геттара чӀоагӀа лораде. ХӀаьта хӀанз вай болча кхетамах тӀехьа, дий хьона, цу ламазах доккхий пайдаш, дий хьона, вайна хьагу. Цу пайдашта юкъера зӀамагӀа дола пайдаш да хьона. Масала, ламаз деш вола саг вий, бер тӀехьа, дий хьона, дегӀа тӀара а, барзкъа тӀара а, деций хьона, цӀена хила гӀерт из. Цун вужа моттиг, деций хьона, цӀена хул хьона, из вагӀа моттиг цӀена хул хьона. ДӀа цо Ӏоловш бола ког тӀехьа, деций хьона, цӀенача метте мара ловза гӀерташ воацаш, деций хьона, иззал из моттиг лораю хьона цо, ламаз деш волча саго, беро тӀехьа. ХӀаьта ламаз деш воацаш вола саг вий аьлча, из кӀезига дукхагӀа хьоахаве безам ба са. Аьлча, хӀана аьлча, дий хьона, хьажал, цох долаш дола хӀама сона дӀаала хьона хьалхашка, наха хьалхашка, деций хьона, цхьа хоза ца хеташ аз оале, кхычо оале, сона дӀаала хоза ца хеташ дола хӀамаш паргӀата вӀалла сагот воацаш, деций хьона, цо хьа а деш хул из ламаз деш воацаш вола саг. Масала, ламаза из араводача хана аьлча, деций хьона, дукхагӀа болчар, дукхагӀа долча хьалехь, деций хьона, гӀумагӀа хьоц, ламаза хий ара хьоц цо. ТӀаккха, дий хьона, из нажас цун дегӀах хьадетталу, дегӀах нажас детталийта хьарам да, валла ювца бехказло йоацаш. Цун барзкъах, дий хьона, хьадетталу из нажас, дегӀ бӀеха хул цун, барзкъа бӀеха да цун, деций? Да. ТӀаккха, дий хьона, Ӏаьла лувчар тӀадезаш, дий хьона, валла лувчар тӀера даккха дезий хац ламаз деш боацача наха, дукхачарна. Ховш бале а, дий хьона, сагот бац уж лувчар тӀера даккха. ТӀаккха лувчар тӀахул царна. ТӀаккха, дий хьона, ше ма дарра аьнна аьлча, дий хьона, цун бӀехача дегӀах, дий хьона, кӀезига ха яьлча, бӀехача хьайолалу, тӀаккха наха дегаза воал из, наьха чам бов цунцара. Иштта деций из? Да, да. Ламаз тӀаккха, дий хьона, лувчар цун тӀахилча, цунна Къуръанах цхьа дош тӀехьа деша хьарам да. Кхыйола цхьацца азкараш лелае воале, салот даьккха, карахӀат да цунна лувчар тӀадолаш, дий хьона, азкараш яха а. Маьждиге чувала а, дий хьона, хьарам да цунна лувчар тӀадежа волаш, Ӏаьла. Из цун дегӀа тӀара хьал да хьона, цун дегӀа хьал да из. Хьале, дий хьона, керастас, дий хьона, во мара ламаз цӀено, дий хьона, кераста саго во мара ло деза цо. ТӀаккха тара верац из керастагӀа, из ламаз деш воацаш вола саг. Мел дегӀа тӀара бӀеха хул из хилац. Цун дег уйланга хьажа вай кӀезига. ТӀаккха дог уйла мишта я цун хьажал. Е ламаз деш вола саг вий, дӀара дийнахьа, дий хьона, Даьла къахетамах азан ду-кх вайна. ТӀаккха «حي على الصلاة، حي على الصلاة» аьле хьакхайка из азан деш вар. Хьавале, йоах цо, дий хьона, ламаз де, хьавале, ламаз де. ШозлагӀа йоах цо: «حي على الفلاح، حي على», хьавале, даькъала хила, хьавале, даькъала хила аьнна. Иштта дале, кхы тайпара дале, дий хьона, ламаз ха хинналга сага хайча, из ламаз деш вола саг вий, из ламаз ха хинналга цунна хайначул тӀехьагӀа, Даьла, ламаз де дезаш ва-кх со аьнна, цун уйла дег чу хьачу ца йоагӀаш, из уйла дег чу цун хьачуяьлча, дий хьона, из кхалхе, жайно йоах, Ӏаьса волаш кхалх из. ХӀа, укхунах вайна дола хьехам, масал фуд вайна, цох хьаэца дезаш дола хӀама фуд? Ламаз ха хинначул тӀехьагӀа ламаз деш вола саг из, ламаз де дезаш ва со, укх сахьате даь а, дий хьона, ламаз дергда аз аьнна, уйла хьачу ца йоагӀаш, ламаз ха хилалехь тӀехьа, дий хьона, из кхалхе, Ӏаьса волаш кхалх из, йоах жайна наха. Вай де дезар фуд? Ламаз ха хинналга вайна хайча, ламаз де дезаш ва со аьнна, хьадагалаца деза вайна. ХӀаьта из ламаз деш вола саг вий, Ӏаьла, цун уйла, дий хьона, ламаз дергдац аз яхаш яц цун уйла. Цхьа иштта вус из цхьайолча хана, дий хьона, дергда аз аьнна уйла хьачу ца йоагӀаш, ну, дергдац яхаш хилац цун уйла. ХӀаьта ламаз деш воацаш вола саг вий, цун уйла ламаз дергдац аз яхаш я. Ламаз ха хилалехь а, ламаза кхайкаш хезача а цун уйла ламаз дергдац аз, йоах цо. Безам бац са из де, лаьрхӀа вац со из де. Эхь хетац сона Даьлах, йоах цо. ТӀаккха ше хьакхелла ший Даьлах, дий хьона, иззал мара эхь хеташ воацаш вола саг вий, Ӏаьла, цох тешаме доттагӀа хила йиш яц. Цох тешаме базара а, белха а, дий хьона, новкъост хила йиш яц. МоллагӀча хана, дий хьона, тийшаболх бе способный ва из. Ший нанас даьна Ӏоваьча, дий хьона, наха даьча зуламах цо тешал дича мара из кӀалхарваргволаш из веце, дӀа къаьда, дий хьона, цо ламаз деш доацилга дӀахайча, дий хьона, къаьдо аргда цунга. Ала йиш йолаш да из, цо оале а, дий хьона. Делахь, оаш зулам даьд яхаш вола саг-м зулам ца даь а хила тарлу, зохӀир дар. Яхар фуд, хьа гуш латтачох, наьха доалахьа, наьха бе дола хӀама дукхагӀа, дий хьона, цу наьха шоай доалахьа хул из, цар шоай хул из. ХӀаьта, дий хьона, Ӏа, хьо ламаз деш ца хиларах, Ӏомабергба тийшаболх. Хьо-м ва, дий хьона, во мел дар ала кийча, способный аьнна, дий хьона, цун тешал къоабал ца деш, эхь хул из, из бахьан долаш цун вешийх зулам дода, Ӏаьла. ТӀаккха, дий хьона, из ламаз деш воацаш вола саг дӀахо вувца безам ба са из кӀезига. Из ламаз деш воацаш вола саг вий, Ӏаьла, хьал цо мел тийшаболх бар цу банзаре, цу ламаз дарах фуннагӀа ала кийча ва хьо, моллагӀа зулам, дий хьона, де йиш йолаш способный ва хьо, аьнна, дий хьона, эхь варий хьона са. ШоллагӀа, дий хьона, масала, укх кӀиран дийнахьа, хӀанз укх доагӀаш долча кӀиран дийнахьа, цу ламаз деш воацаш вола сага йоӀ-маьре йодаш яле, хьавенача моллайна, хьавола, дий хьона, са йоӀ хьанехк даьр, хьанехк даьча воӀа ма нехк даьча сесаге, дий хьона, аз викал вир хьо аьнна, цу йиӀа да этта, дий хьона, ший йоӀ сесаге пурам дала, дий хьона, жайно из пурам денна, из бокъо енна яц цунна, из бокъо хьаяьккхай цунгара Веза хинна волча Дала. Из бокъо оцци хьаяьккхай цунгара Веза хинна волча Дала. ТӀаккха ший йоӀа да этта, дий хьона, из маьре яхийта йиш йолаш вац, из ламаз деш из ца хиларах. Имамо, дий хьона, цунга ламаз де аьнна, аз ламаз дергдац аьнна, из цох юхакхийте, хьурмат дац цунна, Ӏаьла, леладе хьанал долаш дола жӀали месал тӀехьа, дий хьона, хьурмат дац цунна. Леладе хьанал дола жӀали месал хьурмат дац цунна, хьогал из леш латте, дий хьона, хий долчунна хий дала, дий хьона, важиб дац, хьогал валийта а, дий хьона, йиш йолаш ва. Иззал хьурмат доацаш вола из ламаз деш воацаш вола саг. Ламаз дергдац аз аьнна юхакхийта. Ламаз дергдац аьнна юхакхийттар ва из. Хьал хьурмат хилац сага. ТӀаккха ламаз дергда аз яхаш вола саг вий, ламаз дергда, ламаз деш вац. Аз хьога тхьовра аьннача тайпара, дий хьона, ший йоӀа да отта бокъо яц цунна, тешал деча метте, дий хьона, хийла кхалнаьха тешал къоабалдеча метте тешал къоабалдац цунна. Цудухьа, дий хьона, ламаз бегаш бац. ТӀаккха пайхамара йоах цунга: хьо ламаз дита вале, хьо ди дохаде дезаргва. Дала йоах цунга, дийца хьона, хьай дезал, хьай рузкъа бахьан долаш, е хьай мекъал бахьан долаш, хьо ламаз ца деш хьо лелаш вале, декъаза ваьнна саг ва хьо. ТӀаккха дий хьона дукха да цох дувца, ламаз бегаш боацилга хайташ яхар аз. Цудухьа ламаз деш боацача нахага Ӏаьла дий хьона чӀоагӀа дехар дергдар вай, жи ваде дукха даха дий хьона. Дехке а довла, ламаз де дола а де. ХӀаьта шо дехке а даьнна, оаш шоай ламаз де доладой, кхыдола дӀахо дика хӀамаш де хьинар хургда шун, аьттув хургба шун, безам хургба шун. Иштта Дала дийца хьона, шо бахьан долаш, шун Ӏосал бахьан долаш, оаш дита ламаз бахьан долаш, шун дӀасоцадаь латташ дола дунен дийца хьона хьалаш Дала тоадергда шун, рузкъа дале, могашал яле, кхыдола аьттонаш дале, аьнна, аргдар-кх вай ламаз деш боацача нахага. Даьла раьза хилва, Гилани, баркал, Гилани, Ӏа товр ма аллара, цу ламаза мел дувца дукха хӀама да-кх цунга, хьоаха дий хьона аьлча, шахӀадат дӀадаьннача тӀехьа керттера латташ да-кх ламаз. ТӀаккха, Гилани, хӀанз цу хаттара, цхьаькха хаттар оттавора сона, цхьавола саг, ший цхьа кӀоада вуй, цхьа дунен балха тӀехьаваьле, усахьа тӀехьадергдар аьле, из ламаз тӀехьа тетташ нийслу. Цхьавар цхьа шайтӀа васвасат дар царна нийслу. ХӀанз из мо саг нийсвеннача тӀехьа, цу васвасат къаьстта, цу васвасат деш вола саг ва шийна, шайтӀа ил дагатувсаш вола саг ва. Цо фу де доагӀа аьнна, из хьоаха дивин лаца. Васвасат аьнна мишта аргдар вай укхаза Ӏаьла? Масала дий хьона, цхьа дунен ловзарех долаш дола хӀама деш воаллаш, цу сага ламаз ха йоде, бехказло йоацаш дийца хьона ламаз ха яхийта саг ва из. Масала, дӀара ловза, цхьаболчар хьарам яхе дийца хьона, шахматех ловзаш ваха. Шахматех ловзаш вахача юкъа дийца ламаз ха хиннай ца ховш, ламаз ха дӀаяхай. Бехказло йоацаш дӀаяха ха я цун. ХӀаьта дий хьона телевизорга хьежаш ваха, е дий хьона телефон ловзаеш ваха. Ламаз ха хиннай ца ховш, ламаз ха дӀаяхийтай цо. Бехказло йоацаш дӀаяхийта ламаз ха я, доккха даьд цо, хьарам хӀама даьд цо, фискал дийца хьона, тӀадара кхерам болаш да цун гӀулакх дий хьона. Доккха деш дийца фискал тӀадоагӀа, ала йиш йолаш да цун фискал цунна тӀадена тӀа. ХӀаьта цхьа дий хьона, цхьа ловзарца бувзам болаш воацаш, болх беш воалл. ДӀахьажа дийца хьона ара цхьа марха хьатӀаена ха я, ламаз хӀанз ха яха яц мотташ дий хьона, хӀанз болх дӀачакхбоаккхаргба-кх аз яхаш, болх беш из воаллаш из вале, цунна дий хьона ламаз ха бехказло йолаш яхай аьнна ала йиш я, хьарам доацаш. Е дий хьона ламаз ха хиллалехь Ӏовижа ва из Ӏаьла дий хьона, ламаз ха яхача мара дийца хьона хьасомаваьнна вац. Цунна а дий хьона ламаз ха бехказло йолаш яхай аьнна аргда вай. ХӀаьта ламаз ха хинначул тӀехьагӀа саг Ӏовиже, Ӏовижаш дийца хьона будильник оттадаь дац цо, е сесагага аьнна дац цо, е кхыча сагага аьнна дац цо хьагӀатта. Е дий хьона Ӏовижача хьагӀотташ Ӏадат долаш вац из. Е вӀалла дийца хьона цу тайпара вижа хинна вац из. Эггара хьалха вижаш ва. Цу тайпара ламаз ха хинначул тӀехьагӀа Ӏовижа волаш вола сага яха ламаз ха а дийца хьона бехказло йоацаш йодаш я. Нагахьа санна ламаз ха хинначул тӀехьагӀа хул-кх хийла цига балхара чуве Ӏаьла. ХӀанз ламаз ха хинна яле, из дӀаоагӀарваьнна, из ца алалехь ламаз дергда-кх аз аьнна, дӀаоагӀарвоал-кх. Иштта оагӀарвоалаш хиннав, хьагӀотташ хиннав, цкъа шозза дийца хьона хьагӀоттав. Е дий хьона будильник оттадаьд, е хьагӀоттавелаш цо аьннад. Цо аьннар дийца хьона хьахиннадац, хьакхоачаш хиннадац, ламаз ха дӀаяхай. Бехказло йолаш яхай цун, хьарам хӀама дац цун, даь дац цо цу хьале хьа. Даьла раьза хилва, Гилани, баркал. Гилани, хӀанз вай ламаз хьоахаде доладенна долаш, тӀаккха цхьаццанахьа белгалде аьнна, духьа ламаз, тахӀажжуд ламаз, хьалха хьоахам даьд, хӀаьта ам юха кердадаккха аьле, хаттар хьадайта вайга, духьа ламаз белгалдечун бакъахьа хетар сона, мишта де доагӀа, малагӀча хана доагӀа? Духьа ламаз Ӏаьла дий хьона дезагӀа долча ламазех ламаз да. ТӀаккха таравихь ламаз дӀадаьлча, шоллагӀа дий хьона, жамаӀатаца де суннат доацача ламазех эггара дезагӀа дола ламаз да из. ДӀахьара фарз ламазаш тӀа хьалха доагӀаш дола ламазаш дӀадаьлча, витр ламаз дӀадаьлча, тӀаккха таравихь ламаз, из жамаӀатаца деш дола ламаз дий, цул тӀехьагӀа дийца хьона духьа ламаз доагӀа дозалгахь. Дозалгахь, аха. Из духьа ламаз имам Нававийс дийца МажмуӀ тӀа болча Ӏаламнаха йоах, чӀоагӀа суннат да из. ХӀана, пайхамара ше даьд из, пайхамара де яхад дийца хьона, из духьа ламаз. Духьа ламаз дий хьона эггара кӀезигагӀа ши ракаӀат да аьнна. Эггара кӀезигагӀа ши ракаӀат да. ДукхагӀа болча Ӏаламнаха дий хьона эггара дукхагӀа бархӀ ракаӀат да йоах. Шиш ракаӀат долаш дийца хьона диъ ламаз да из. ХӀаьта имам Нававийс дийца хьона дӀа Равдат яхаш йола жайна тӀа е, Минхаж яхаш йола жайна тӀа е дийца хьона 12 ракаӀат да аьннад. Бакъда дийца хьона 12 ракаӀат да аьнна дале а, дезагӀа-м дийца хьона бархӀ ракаӀат дар да, хӀана аьлча бархӀ ракаӀат дувцаш хьадаьхка долаш хьадисаш, тешаме хьадисаш, сахьихь хьадисаш да. 12 ракаӀат де мегаргда цо шийна лой. Дой а дийца хьона хӀаьта 12 ракаӀат деш бархӀ ракаӀат дар дезагӀа долаш да. ТӀаккха уж диъ ракаӀат аьлча, уж бархӀ ракаӀат дий хьона деш хилча, нагахьа аз нигат дир ши ракаӀат духьа ламаз аьнна, цо ши ракаӀат дича а, вай тхьовра ма аллара, духьа ламаз даьлга ва из, доккха суннат, чӀоагӀа суннат кхоачашдаь ва из. ХӀаьта цхьа дизза дергдолаш фу дергдар аз аьнна цо аьлча, эггара хьалхара дийца хьона дизза хилар дий, минимум полноты аргда-кх вай, из диъ ракаӀат де деза цо. Диъ ракаӀат дича деза, иштта дизза дергда цо, тӀаккха цул дикагӀа ялх ракаӀат да, цул дикагӀа бархӀ ракаӀат да, дезагӀа да цун. ТӀаккха нигат мишта хургда аьнна аьлча, аз нигат дир, аз тхьовра маларе, аз нигат дир, духьа ши ракаӀат суннат ламаз де аьнна дӀадехкаргда цо. ЖамаӀатаца де суннат дий, жамаӀатаца де суннат дац. Де мегадий, мегадда, бакъда суннат дац де. Сураташ хьоахаде. ТӀаккха цу духьа ламаза, дий хьона, сураташ, дий хьона, малагӀаш дешаш да аьнна аьлча, духьа ламаза дешаш дола сураташ, хьалхарча ракаӀатагахь, дий хьона, Шамс дешаргда цо, цаӀ. Шамс, сурату Шамс из дийша йола, والشمس وضحاها. Сурату Шамс дийшача, дий хьона, قل يا أيها الكافرون дешаргда цо. ШоллагӀа долча ракаӀатагахь, дий хьона, Духьа дешаргда цо хьалхагӀа, Духьа дийшача, дий хьона, Ихлас дешаргда цо, قل هو الله أحد дешаргда цо. Шийна хой. ТӀаккха иштта дешар дезагӀа да цун. Нагахь иштта ца дешаш, дий хьона, цхьацца из дешаш вале, цу шиннегӀа, дий хьона, قل يا أيها الكافرون деша мегадда цо, ший безам бале, ший безам бале, дий хьона, сурату Шамс деша мегадда цо. ШоллагӀа долча ракаӀатагахь, дий хьона, нагахь санна цо Шамс деше, шоллагӀа долча ракаӀатагахь сурату Духьа дешаргда цо. ТӀаккха нагахь санна хьалхарча ракаӀатагахь цо قل يا أيها الكافرون деше, шоллагӀа долча ракаӀатагахь, дий хьона, суратул Ихлас дешаргда цо. ТӀаккха дӀахо из цо нагахь санна ши ракаӀат, хьалхарча шин ракаӀатагахь доагӀаш дар да из. ТӀаккха хьалхарча шин ракаӀатагахь из болх бергба цо Ӏа, дӀахо йигаца ракаӀаташ из де воале, шиш ракаӀат деш, дий хьона, кхы диъ ламаз из де воале, хӀара ламазагӀа хьалхарча ракаӀатагахь قل يا أيها الكافرون дешаш, шоллагӀча ракаӀатагахь Ихлас дешаш, дий хьона, уж йигаца ламазаш дӀачакхдоахаргда цо. ТӀаккха уж ламазаш, дий хьона, Ӏа шиш ракаӀат долаш дар дезагӀа да. Шиш ракаӀат долаш дар дезагӀа да. Аз нигат дир ши ракаӀат суннат, духьа ши ракаӀат суннат ламаз аьнна нигат деш, тӀаккха ши ракаӀат чакхдаьлча салам луш, иштта дар дезагӀа да. ХӀаьта, дий хьона, цкъа, дий хьона, нигат де, диъ ракаӀат дӀадехка йиш я цо. Ялх ракаӀат дехка йиш я, бархӀ ракаӀат дехка йиш я. Аз нигат дир диъ ракаӀат духьа ламаз, е аз нигат дир ялх ракаӀат духьа ламаз, е аз нигат дир бархӀ ракаӀат духьа ламаз аьнна дӀадехка йиш я цо. Иштта цхьан, дий хьона, цхьан нигатаца бархӀ ракаӀат цо дӀадехкача Ӏа, аттахьият мишта дешаргда цо? Шийна лой, дий хьона, ши ракаӀат даь ваьлча деша мегадда цо. Шийна лой, дий хьона, диъ ракаӀат даь ваьлча деша мегадда цо. Шийна лой, дий хьона, тӀеххьара, дий хьона, цхьа аттахьият деша мегадда цо. Нагахь санна Ӏа, дий хьона, цо ши ракаӀат дича, дий хьона, аттахьият деше, хьалхарча шин ракаӀатагахь мара, дий хьона, сураташ дешаргдац цо, аттахьият дийшачул тӀехьа доагӀаш долча ракаӀаташкахь, дий хьона, Къуръан аят дале, сурат дале, кхы деша суннат дац цун. ХӀаьта, дий хьона, аттахьият ца дешаш цо ракаӀаташ хьадой, аттахьият дешшалца де цо ракаӀаташ де, хӀара ракаӀатагахь, дий хьона, сураташ, аяташ деша суннат да цун Ӏа. Иштта из болх ба цу духьа ламазгахь. ТӀаккха ха, дий хьона, цу духьа ламаз ха йий Ӏа. Из малх, дий хьона, гебагӀа миссел, дий хьона, хьаларабаьлча дӀайолалу духьа ламаз ха. ГебагӀа яхар дӀа малх анистагӀа, дий хьона, цхьа дӀахьажа 3-4 метр хьаларабаьннаб аьнна, хьа бӀаргагу хьалоацаш болча боарама из хьаларабаьлча, цу хана денз духьа ламаз де ха дӀайолалу. ДӀа делкъа ламаз ха халлалца, дий хьона, ший ханнахьа даь хул хьа из ламаз. Делкъа ламаз даьчул тӀехьагӀа де мегадий, суннат да хьона из декхаш де, делкъа ламаз ха хинначул тӀехьагӀа. Тахан ца деш да са духьа ламаз де, е бийсан дале, е кхоана дале, дий хьона, юха декхаш де суннат да из духьа ламаз. ХӀаьта дикагӀа йола ха малагӀа я аьнна аьлча, дийнахьа Ӏа, дий хьона, дийнахьа диъ дакъа дича, цу диъ дакъах, дий хьона, кхыдар хьалхара дакъа дӀадоале, хьалхара дакъа дӀадоале, одна четвёртая часть, четверть, духьа ламаз цу хана де дезагӀа да. ХӀана, дий хьона, дийнахьа диъ дакъа чу, дий хьона, диъ тайпара ламаз хургдолаш. Эггара хьалхара дакъа чу, дий хьона, Ӏуйра ламаз да хьа, ди дӀадолалуш хана, эггара хьалхара. ТӀаккха хьалхара дакъа, диъ дакъа, дий хьона, хьалхара дакъа дӀадаьнна, шоллагӀа долаш дакъа дӀадоладалаш, дий хьона, духьа ламаз да хьа. ТӀаккха шоллагӀа дола дакъа дӀадаьнна, кхоалагӀа дакъа чуваьлча делкъа ламаз да хьа, тӀаккха малхбуза ламаз да хьа. Цу ден диъ дакъа чу, дий хьона, диъ тайпара из ламаз хургдолаш, хьалхара одна четвёртая часть дӀаяьлча де дезагӀа да из, дий хьона, духьа ламаз, иштта дезагӀа долаш да. ТӀаккха Ӏа фу дозал да, дий хьона, цу духьа ламазгахь аьлча, вай пайхамара йоах, صلى الله عليه وعلى آله وسلم: يصبح على كل سلامة من أحدكم صدقة، فكل تسبيحة صدقة، وكل تحميدة صدقة، وكل تهليلة صدقة، وكل تكبيرة صدقة، وأمر بالمعروف صدقة، ونهي عن المنكر صدقة، ويجزئ من ذلك ركعتان يركعهما من الضحى. АллахӀа йоах пайхамара, дий хьона, дегӀа 260, дий хьона, маьже, гулаже, тӀех гулаже. Аьнна доагӀа, тӀехкаш аьнна доагӀа, хӀанз иштта маӀан даьккхад цун. Цу хӀара, дийца хьона, тӀех гулан тӀера дӀадала дезаш сагӀа да цун тӀа. ХӀара дийнахьа, дийца хьона, ший тӀех гулан тӀера цо дӀадала дезаш латташ сагӀа да. Могаш-маьрша, дийца хьона, Веза хинна волча Дала ше из сахиллалга ваккхарах, цу денга ваккхарах. ТӀаккха дӀахо сагӀа аьлча, дийца хьона, хьадаьккха дӀалуш дола хӀама дац из къаьстта сагӀа, дийца хьона, хулаш хилча. ТӀаккха йоах пайхамара: Ӏа субхьаналлахӀ цкъа оале, сагӀа да хьона. Ӏа алхьамдулиллахӀ оале, сагӀа да хьона. Ла илахӀа иллаллахӀ Ӏа цкъа аьлча, сагӀа да хьона. АллахӀу акбар аьлча, сагӀа да хьона. Яллахьа, дийца хьона, е лел сесаг, дий хьона, ламаз дел, хьай лел жамаӀатаца ламаз дел. Ва лел кӀаьнк ламаз дел, ва лел кӀаьнк, дийца хьона, да хьай Ӏилма дешал, ва лел кӀаьнк, дийца хьона, аьнна, моллагӀа Ӏа хьай цӀагӀарча берага аьнна, е кхыча сагага аьнна, дийца хьона, дикадар Ӏа де алар сагӀа да хьона, водар ма де алар сагӀа да хьона, аьннад вай пайхамара, Ӏалайхи ссалату вассалам. ТӀаккха хьо, дий хьона, хьай дегӀа маьженаш тӀера, дийца хьона, из хӀама де, е сагӀа дан, дийца хьона, из болх хьо бе везача, кӀезига хало болх ба, беций, ала. ХӀаьта ше мел долча хӀаман когаметта отт хьона, аьннад пайхамара, Ӏалайхи ссалату вассалам, духьа ши ракаӀат суннат ламаз. ДӀа а этта, дийца хьона, духьа ши ракаӀат суннат ламаз Ӏа хьадой, из ше мел дар даьргва хьо, хьай дегӀа маьженаш тӀера Ӏа дӀадала дезаш дола сагӀа дӀадалларгва хьо, аьннад пайхамара, Ӏалайхи ссалам. Боккха болх беций, ши ракаӀат Ӏа из дича. ТӀаккха, дий хьона, йоах пайхамара цхьаькханахьа, тешаме хьадисагахьа, Веза хинна волча Дала йоах яхаш. Веза хинна вола Даьла вайга кхайкаш хӀара дийнахьа. «Я бна Адам», йоах вайга Дала. Ва Адам воӀ. Вай хӀаранега. Е ва Адам воӀ. Вай хӀаранега Веза хинна вола Даьла вайга йистхулаш ва. «اركع أربع ركعات من أول النهار». Яллахьа, дийца хьона, йоах, ди дӀадолалуш хана, дийца хьона, са духьа диъ ракаӀат дел хьа, йоах Дала. «أكفك آخرها». Из ди дӀачакхдаллалца, дийца хьона, хьона мел эшаш долаш дола хӀама аз лоаттадергда хьона, йоах Веза хинна волча Дала. Хоза дийций из, Ӏа? Ди дӀадолалуш хана диъ ракаӀат духьа ламаз де, йоах Дала вайга. Из ди дӀачакхдаллалца, дийца хьона, хьона мел эшаш долаш дола хӀама аз, дийца хьона, Ӏалашдергда хьона. ТӀаккха аз нигат дар духьа ши ракаӀат суннат ламаз аьнна, е шиш ракаӀат де, е аз нигат дар духьа диъ ракаӀат ламаз аьнна, е диъ ракаӀат де, дийца хьона, духьа ламаз де ха хьатӀакхаьчаре, езагӀа йола ханаш нийсвала гӀерташ, дий хьона, из Ӏа духьа ламаз хьадеш минот денз, из ди дӀачакхдаллалца, дийца хьона, Веза хинна вола Даьла вайна орцагӀ латтаргва-кх, орцагӀ вайна латтаргва-кх. Даьла орцагӀ вайна шаьра хилда вайна. Амин. Даьла раьза хилва, Гивани, баркал. Гивани, хӀанз Ӏа вай хьоахам ма дарий из, ди дӀадоладенна, гебагӀа боараме маха хьалъайбеннача тӀехьа хара йола духьа ламаз аьнна. ТӀаккха цхьаволча, да, со хӀама ца хара, из маха мишта хьалъайба, мича кхаьчаб ца ховча, къаьстта кхалнах да, цӀагӀа баха кхалнах хеташ хургда из хаттар, сахьатаца дистача, мох сахьате хов из аьнна. Хам башха ма йоалий, хӀанз Ӏан замангахьа ди лоацдале, геттара ламаз ха хьагарга ма йоагӀий, Ӏуйра ламаз, делкъа ламаз, деррига вӀашка отташ санна. Сахьатаца дистача, мохча хана, мох сахьате дича дика хургдар хьогӀ из аьнна. Аз фу леладу хой хьона, цу мо долча хӀаман аз фу ду ала. «Восход солнца», дийца хьона, интернета чу дийна, задать ду аз хаттар. ТӀаккха через восход солнца, через 10-15 минут, дийца хьона, паргӀата духьа ламаз хьаде йиш я аьнна хет сона. Даьла раьза хилва, Гивани, баркал. Гивани, ну, тӀаккха тахӀажжуд ламаз да-кх, иштта чӀоагӀа сагот тохаш, дукха нах лораде гӀерташ, хӀаьта низ къовдал да из, амма бийсан хьалгӀаттар да дукха наха. ХӀаьта тахӀажжуд ламаз геттара хеташ хул, мишта де доагӀа из, цун ха белгалъе яхаш, хьоахаде вайна из. Дий хьона, ала тахӀажжуд ламаз, дий хьона, дийнахьа цхьацца бахьанца доацаш деш дола суннат ламаз яла дезагӀа ламаз да из, дий хьона, бийсан деш дола из тахӀажжуд ламаз. Массане вӀаштӀехьа доалаш дац из. ТӀаккха, дий хьона, из массане вӀаштӀехьа доалаш ца хиларах, е из ламаз, е кхыдола, дийца хьона, бийсан деш дола Ӏамал-Ӏибадат, дий хьона, наха дӀасоцадаьнна да. ХӀаьта Далла деш дола Ӏибадат дӀасоцадаьча хана, цу заман деш дола Ӏибадат, Ӏамал, дийца хьона, деза да чӀоагӀа Ӏаламат. Дала къаьстта теркам бу цу сага, дийца хьона, шийна духьал этта латташ вола саг теркам Веза хинна волча Дала къаьстта бу цунна, хӀана аьлча дукхача наха хьакъаьста, дукха нах, дийца хьона, е набарца, кхыдолча хӀамаца, дийца хьона, моаршал хинна, иштта цунца Ӏехабенна, цун чубена боахкача хана Далла тӀавийрза хилар. Царех ха я из тахӀажжуд ламаз деш йола ха. ТахӀажжуд яхар, из дош фу яхилга да аьнна аьлча, наб юхатохар аьнна маӀан долаш дош да из. ТӀаккха наб яь, дийца хьона, из деш дола дер ламаз, ши дош хьавӀашагӀкхетта, тахӀажжуд ламаз, наб юхатохаш деш дола ламаз аьнна, иштта цӀи йоаккхаш ламаз да из. ТӀаккха из наб юхатохаш деш дола ламаз хургдолаш фу де деза аьнна аьлча, Бажурес йоах, Дала къахетам болба цох, дий хьона, Фатхьул-Къариб хьашията тӀа. ТӀаккха цо иштта йоах аьнна, Ширванес, Ибн Хьаджара Тухьфата тӀа хьадоаладу из къамаьл. Наб яь хила еза цкъара. ТӀаккха из наб, дийца хьона, маца е езаш я из аьнна аьлча, ала, Бажурес, дий хьона, маьркӀажа ламаз ха хилча из йой а бе яц хьона, йоах. ТӀаккха кхыболча дукхача Ӏаламнаха, дийца хьона, иштта пхьера ламаз ха хилча, дийца хьона, е езаш я из яхараш ба. ТӀаккха низ ма кхоачча пхьера ламаз ха хилча йича дикагӀа да, дале дийца шозза е дий хьона, цо маьждига ламаз ха хилча наб бича тоъаргья. Из наб дукха езий из, езац. Боарам. Ӏа дий хьона цхьан минута Ӏа из йича дий хьона, ах минута Ӏа из йича, хьа деррига дегӀ отключиться дирах хьахулаш ма йий из наб дий хьона. Ӏа наб йича тоъаргдолаш да из. ТӀаккха мишта е еза, Ӏовижа е еза, аьнна аьлча, де яц, Ӏохайна вагӀаш йича мег ма йий. ХӀанз со иштта вагӀача тайпара хӀанз аз наб йой, не то что дий хьона цхьан минута, бӀарчча дийнахьа дий хьона иштта Ӏохайна аз наб йича ламаз карара долаш, ламаз карара долаш. Мел аз дукха наб мара ца ерагӀа дий хьона, са ламаз карара доалаш дац. Ну, оцу моттигал. Цо نوم ممكن аьнна оал цунах, Ӏа яхача тайпара, хьа йига дийцаш йола оагӀув йий, лохера дегӀ дий хьона, плотно Ӏатта Ӏа, нагахьа санна хьо гӀийла вале, кӀезига кресло а дий хьона, кӀаьда гӀанда тӀа Ӏоховргва, нагахьа санна гӀийла веце, тоавенна саг вале, кхы кӀалхара моттиг цун чӀоагӀа хилча а новкъа йолаш яц, деррига дегӀ дика Ӏатта Ӏа цун, иштта укх гӀанда тӀа дий хьона, иштта дегӀ Ӏатта Ӏа, Ӏохайна дий хьона, цхьан минута, масала, маьждига ламаз ха хинначул тӀехьагӀа минута, шин минута, ах сахьата дий хьона, наб яь со Ӏохайча, всё, уже дий хьона, кхыдар тахӀаджуда кийчвеннав со. Наб, ламаз, тахӀаджуд ламаз белхагӀа цхьабола хьабаьб аз, наб яьй аз. Да, дика да, тӀаккха наб яь хила веза из бийсан, маьждига ламаз ха хилча, пхьера ламаз ха хилалехь цо из йой а. Хьал да хьагӀаттарий со иштта, сона фу ала ловр аьнна аьлча, Ӏохайна вагӀаш наб ярах. Кхы ламаз эца ваха везац са. Ваха, цхьайса иштта Ӏохайна вагӀаш дий хьона, цхьайса со хьасомаваьлча, ламаз карара дац, ламаз эца ваха везац са. ТӀаккха дий хьона, дӀахо де дезар фуд? Наб яь хила веза из, пхьера ламаз даь хила веза из. Из ши хӀама деций хьона, бийсан цо дой, бийсан наб яь из вале, пхьера ламаз из даь вале. Цул тӀехьагӀа цо хьа мел деш дола ламаз деций хьона, тахӀаджуд ламаз яхача ячейкаш тӀа додаш да. ТахӀаджуд ламаз хьахулаш да цунах. ТӀаккха тахӀаджуд ламаз кхы ший специально нигат долаш дац, къаьстта нигат долаш дац из. Бийсан наб яь, пхьера ламаз даьчул тӀехьагӀа цо хьа мел деш дола тахӀаджуд ламаз, хьа мел деш дола ламаз тахӀаджуд хуле, из пхьера ламаза тӀехьара суннат да цун, из таравихь ламаз, витр ламаз да цун, таравихь дале, таравихь ламаз да цун, декхаш дале, декхаш да. Цо хьа мел даь долаш ламазаш деций хьона, тахӀаджуд ламазаш хулаш да цун. ТӀаккха юха яхаш, тӀаккха, масала, пхьера ламаз дича дукхагӀа наб тӀагӀарт, масала, ахкан заман къаьстта, юха хьагӀатта безам болаш ва, хьагӀоттаргвий хьогӀ яхаш ва, кхы тахӀаджуд ламаз дӀа ца дахийтача чӀоагӀа иштта бакъахьа хеташ, сагот болаш ва, дӀадахар кхераш. Хьал аз тхьовра аьннача тайпара, пхьера ламаз даьчул тӀехьагӀа хьай вагӀача, хьай цӀагӀа, хьай креслашка кӀезига Ӏохайна, хьо вагӀаш деций хьона, минута, шин минута, ах сахьата, сахьата деций хьона, кхыдар хьо наб яь, хьал иштта вагӀача тайпара. Букъ дӀатеха а мегаргба, амма бакъда Ӏовижа воацаш. Мел дӀатоха мегаргба из букъ аьнна аьлча, тӀехьашка хӀама хьаяьккхача деций хьона, Ӏовижал букъ дӀатехача новкъа дац. ТӀехьашка хӀама хьаяьккхача, Ӏовижал букъ дӀатехача новкъа дац. Цхьан сахьата, шин сахьата деций хьона дале, е ах сахьата дале деций хьона, хьай наб яь хьагӀатта, кхы ваха ламаз ца эцаш, аз нигат дир деций хьона, тахӀаджуд ши ракаӀат суннат ламаз аьнна дехке а, е аз нигат дир деций хьона духьал ши ракаӀат суннат ламаз аьнна, кхы тахӀаджуд ца оалаш цо дӀадехке а, ший деций хьона, бус юхаотта, ший тахӀаджуд ламаз даь деций хьона, ваха ший метта Ӏовижа мара везац. Иззал Дала паргӀато еннай вайна дий, Ӏала. ТӀаккха дий хьона, Ӏала, цу тахӀаджуд ламаз дий, цун дий хьона, цунца бувзам болаш дола дозал хьоахаде ловр сона. Пайхамара йоах, Ӏалайхи ссалату вассалам, Веза хинна волча Дала ший къахетам болба къонахчох, бийсан хьалгӀатта ламаз даь, живари сесаг хьагӀатта деций хьона ламаз де аьнна, ший сесаг деций хьона хьасомаяьккха а воагӀа, къонахчох Дала къахетам болба аьнна пайхамара. Нагахьа санна хьагӀатта аьнна аьлча, из хьа ца гӀотте деций хьона, ваха деций хьона сомайоаккхаш, цун юхь тӀа хий теха. Дала ший къахетам болба деций хьона кхалсагах, бийсан хьагӀатта ламаз даь, ламаз де деций хьона, ший мар хьагӀоттаваь а йоагӀа. Из хьа ца гӀатте, хьагӀатта аьлча деций хьона, юхь тӀа хий теха, из хьасомаваьккха йоагӀа. Хьасомаваьккха аьннад пайхамара, Ӏалайхи ссалам. ТӀаккха ер кӀезига боча моттиг я из дий хьона, ваха, яха деций хьона, мара сесагаца тохе, хий сесагаца мара тохе, шайтӀо деций хьона, нах корзагӀа а баьха, царна юкъе цатоам ба тарлу, тӀаккха из хӀама деций хьона, царна юкъе цкъа а шозза леладаь деций хьона, боча дале ма долда цар из, из боча деций, дийнахьа дувцалда цар из. Нагахьа санна дийца деций хьона, кхыдар е из леладаь деций дий хьона, из ца деш бакъахьа да, хӀана аьлча тӀара суннат ламаз де а вена, царна юкъе деций хьона, хьарам хӀама дужаргдоацаш, вокхо хьа а, укхо дӀа а деций хьона, вокхо къамаьл де тарлу. ЦаӀ из да. ШоллагӀа аьннад вай пайхамара, Ӏалайхи ссалату вассалам, къонахчо бийсан хьалгӀатта деций хьона, кхыдар хьа. ТӀаккха ший хьагӀаттача, е сесаг хьагӀатта ламаз дергда вай аьнна, ший сесаг хьа а гӀоттаяь, цу шинне ламаз дой аьннад пайхамара. Бе дац, къаьст-къаьста деций хьона, шоаш болча цар из дой, бе дац. ТӀаккха цӀагӀа бале, бе дац, цӀагӀа беце, телефон дӀатеха сомаяьккхача а бе дац. Масала, хьо цхьаннахьа ва дий хьона, сесаг цӀагӀа я, хьо бийсан хьагӀатта, хьагӀатталахь сесаг деций хьона, е хьагӀатталахь йоӀ, воӀ, хьагӀатталахь нус, кхы обязательно сесаг яц цига ювцаш, хьагӀатталахь нус, нус хьагӀатта мег деций хьона, кхыдар йоӀ, сесаг хьа ца гӀотте. Аьннад цо, цӀагӀара моллагӀа цхьа хьаоттаваь цо ламаз дайте, аьннад пайхамара, Ӏалайхи ссалату вассалам. Цхьана бале е жамаӀатаца де, е жамаӀатаца деш цхьаь де, бе долаш дац из. Веза хинна волча Дала из ламаз даь, из шиъ марсеца, масала, дале, уж марсеца Даьла дукха хьехавеш болча нахах ба аьнна дӀаязбергба уж, йоах пайхамара. Цкъа даь деза, де тоам ба из. Дала сахьат, Гилани, баркал. Гилани, программа чакхйоалаш, тахӀажжуд ламаза чӀоагӀа дукха хоза хьоахадир-кх аз, амма цун еза юха хьоахавена лоацца. Дика аьлар Ӏа. Ӏаьла, дий хьона, цу тахӀажжуд ламаза езагӀа йолаш йола ха малагӀа я. Нагахьа санна, дий хьона, сага бийса шин даькъе екъе, сага бийса шин даькъе екъе, тӀаккха шоллагӀа дола дакъа, дийца хьона, Ӏибадата дикагӀа да цун, ламаз дале а, кхыдола Ӏибадат дале а. Масала, тахан ламаза ха, допустим, 7 сахьат даьлча хулий вайна, тӀаккха, дий хьона, шин даькъе из екъавеча, цхьа 9 сахьат ха да-кх вай, масала, тӀаккха 10 сахьат хилда уж. Хьалхарча пхе сахьата наб ергья цо, юхедисача пхе сахьата чу, дийца хьона, Ӏибадат дергда цо, шин даькъе дийкъа-дийкъа, цхьан дакъа чу Ӏибадат де воале. ХӀаьта бийса, дийца хьона, кхаь даькъе йийкъай цо. Хьалхарча дакъа чу наб е воал из, цхьаькха цхьан дакъа чу наб е воал из. Аьнна аьлча, дийца хьона, юкъера дакъа дикагӀа да Ӏибадата. Масала, дийца хьона, уж 9 сахьат, дийца хьона, кхаь даькъе дийкъа цо, 3 сахьата наб йир цо, пхьера ламаз даь ваьлча, тӀаккха, дийца хьона, 3 сахьата ламаз, кхыдола Ӏамал, Ӏибадат ду цо, тӀаккха юхедисача 3 сахьата наб ю цо. ТӀаккха юкъера ер хӀана я дикагӀа, дӀа набарах сомаваьнна, дийца хьона, из Ӏибадат де халагӀа доландаь из ха дикагӀа я. ТӀаккха цул а дикагӀа да, дийца хьона, бийса кхаь даькъе, ялх даькъе йийкъар аьла. Ялх даькъе йийкъар, на шесть частей разделить даь, дӀа Дауд пайхамара дарах тара, вай пайхамара йоах, Ӏалайхи ссалату вассалам, Веза хинна волча Дала, дийца хьона, эггара дукхагӀа дезаш дола ламаз Дауд пайхамара даь ламаз да. Цу Дауд пайхамара фу дора аьнна аьлча, дий хьона, ах бийсан наб йора цо, тӀаккха цу бийсах, дийца хьона, кхоалагӀа долча дакъа чу Далла Ӏибадат дора цо, юхедиса ялхлагӀа долча дакъа чу, дийца хьона, наб йора цо. ТӀаккха из мишта хул аьнна аьлча, ялх даькъе йийкъа хиннай цо бийса, ялх даькъе йийкъа яле, хьалхарча кхаь дакъа наб беш хиннай цо, тӀаккха, дийца хьона, диълагӀа долаш дола, диълагӀеи пхелагӀа долаш дола дакъа дий, одна шестая, четвёртая, пятая, шестая части же, диълагӀеи пхелагӀа долаш дола дакъа чу, дийца хьона, Ӏибадат деш хиннад цо, юхедиса ялхлагӀа дола дакъа, дийца хьона, наб беш хиннай цо, тӀаккха Ӏуйра ламаза хьай бодаре волаш, каде волаш, хьагӀоттаргволаш, юхедиса дола цу ялхлагӀа долча дакъа чу наб яр дезагӀа да хьона, йоах Ӏаламнаха. Иштта из да, цу тайпара даь дола ламаз Веза хинна волча АллахӀа эггара дукхагӀа дезаш дола ламаз да, йоах вай пайхамара, саллаллахӀу Ӏалайхи ва саллам. Даьла раьза хилва хьона, Гилани, баркал. Баркал хьона хьавара, уж хаттараш тхона иштта хоза белгалдара, АллахӀ раьза хилва хьона, Дала маьрша лелва хьо. Даьла раьза хилва шоана, Дала вӀашагӀкхетар беркате долда. Амин, маьрша лелва. Хьамсара мехкахой, Даьла раьза хилва дувхара, шоай экрана бӀаргагуш йолча номера хаттар хьадайта, иншааллахӀ, тхо жоп дохьаш да шоана. Лакха волча АллахӀа вӀаший дезар, вӀаший дашар лолда вайна. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إن الله وملائكته يصلون على النبي، يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما.